Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perhatian buat semuanya keluarga besar Bani Haji Abdul Majid. Besok pada tanggal 20 jangan sampai ada yang nggak datang. Semua harus hadir. Kita utamakan silaturahimnya. Mudah-mudahan semua pada sehat, panjang umur, bisa hadir. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cancing yang babe, adik-adik, kakak-kakak semuanya. Besok datang ya tanggal 20 kita meriahkan keluarga besar Haji Abdul Majid. Memang hebat. Oke. Siap. Ya, buat keluarga besar Bapak Haji Abdul Majid, jangan lupa besok harus pada datang ya ke Masjid An-Nur. Keluarga besar Cancing yang Babe, para ponakan, cici, dan cucu sekalian, dimohon tetap kehadirannya pada hari Sabtu tanggal 20 Mei 2023. Kita meriahkan, perkuat ukhuwah Islamnya kita. Kita besarkan lagi ikatan keluarga besar Mbah Tua Haji Abdul Majid. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Bapak Haji Ibrahim bin Haji Majid. Jangan lupa besok tanggal 20 harap hadir semuanya ya, berkumpul. Mudah-mudahan silaturahim kita bertambah berkah. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat encang-encingnya babe, saya Amir anak Bang Jabar nih. Kakeknya Abdul Majid yang merasa keluarga besar dari Haji Abdul Majid hari Sabtu diharap datang. Itu wajib untuk mempererat tali persaudaraan kita. Terima kasih. Di darat dan di lautan. Lu kagak datang, awas lu, gue liatin lu kagak datang. Awas lu, gue liatin lu kagak datang.